Siachun Pathian bia chimnak in van kal ko hna selaw tuzan ni ah hin Pathian bia chim ding in ti tlangtar bantukin van ruah van i ruah ṭi ding in ka van thim si siah cun the missions of God tiah ka van ti lai i Pathian nih a ṭuanmi mission rian timi kong he pehtlai in nu le pa lei in seh cun amah mission kan ti lengmang mi zong zeidah a si cun Charles School le CSM ah kan karlak zong ah hin nu le pa hi kan te kan fa hna mission rian kan ṭuannak ah hin zeitindah pakhat le pakhat hi kan i bawmh hna i zeitindah hmunkhat tiah rian kan ṭuan khawh ning cang a si lai ti te kha tutan zong hin ni tampi ka van cover te lai i nan ruah pah lai ding cu sianol te he thawngtha chim lai ah Bible ca rel tawn le Bible ca van rel khawh hrawng kan tlangtar ka van tlar tawn le takhan pe Pathian bia chim tawn kha ti kha dang van ruat pah men lai i tutan hi vei te expository preaching an ti. Bible ca pakhat kan rel i makat cang khat mu cang khat hrilhfiah kha kai tik mi a si lo e. Textual sermon kan ti la mu ci ti kanmah nih tlangtar kan i thimi hoih he khan Bible ca i ai tlak paoh kha takhan lak i chim ding in timhtuahnak ka van ngeih mi si i ka hin nu le pa zong nih khan nan van ka theihthiam lai ti ka ruat. I zeiruang dam hi tlangtar hi kai thimnak a rawl si ti si ahcun Khrihfami hna kan Bible cauk chungah hin hi kan Bible cauk hi zakhat bak ah zakhat bak hi the book of God mission Pathian nih mission rian a ṭuannak cauk a si tiah tining ka palh lai dah ti ka ruat lo i mission kong he pehtlai in Edward Smirrel timi pa caṭial thiamtu pa pakhat nih cauk a ṭial i timi cu God is a missionary God and invite his people to participate in his mission tiah van ti. A chim duhmi cu nangmah le keimah nih kan zumhmi kan biakmi kan Pathian hi mission rian a ṭuantu a si i amah hrimhrim hi mission rian a thawktu Pathian a si e kan ti. Cun cu a mission rian a ṭuannak ah cun zumtu nangmah le keimah zong hi cu mission rian i tel ve ding le ṭuan ve ding in a kan sawmmi kan si lai e tiah cu Edward Smirrel timi pa nih cun a ca chung a ṭial i cucaah hin tuzan ah hin ti Pathian nih hin minung nangmah le keimah a kan ser tik zongah hin ruang ṭha ti a ngei i minung bantukin mitcaw kutdap khi minung bantuk Pathian a si lo i Pathian nih minung a kan ser tikah hin timhlamhnak ruang ṭha ti a ngei i Isaiah 43 caang sarihnak chung kan zoh a si si cun Prophet Isaiah nih hin Pathian nih minung a kan ser tikah a hrampi ai timhmi minung hi tihin si hna seh tiah ai timhmi a sinak ka ṭha ti van fianter a van tuah i timi cu annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah minung hi ka sermi hna an si tiah Pathian nih nangmah le keimah a kan ser tikah hin amah sunparnak petu ding lawnglawng ah hin sermi kan sinak kha fiang tein a chim cu si. Phundang ka chim si sia cun Pathian nih minung a kan ser tikah hin purposely and meaningful tinglamnak ruang ṭha ti a ngei i vawlei chung kan nun tikah hin duh paoh in va nung sawhsawh hna seh silole rumnak le fimnak kha va kawl hna seh silole hlawhtlinnak le min ngeihnak pakhat va si hna seh tiah kha bantuk tiang lawng ah khin si loin the purpose of life mino kan tlangtar ka ti the purpose of life nun hnawhchan taktak nun a sullam taktak hi fiang tein prophet Isaiah nih timi cu minung cu ti anmah keimah sunparnak petu dingah hin ka sermi hna an si tiah van ti. Cucu tisa a ngeimi nangmah le keimah vawleicung mi vialte hna kan chuahnak a hrampi hi vawleicung ah na chuahnak a hrampi a si. Cucu kan Bawipa Jesuh nih hin a nunnak tiang zong in a kan chanchuahnak le a nunnak tiang zong in a kan tlanhnak a hrampi a sinak hi Prophet Isaiah nih hin fiang tein a van ṭialmi cu a si. Cucu Pathian minung hna mission rian tiah kan ti hi amah Pathian bak nih a thawkmi rian a si i nangmah le keimah zong nih hin cu Pathian cu sunparnak kan pek khawh ve nakhnga ding caah hin a mission rianṭuannak ah hin kan ṭuan ve i kan i tel ve i nangmah le keimah bak nih kan fale, kan tefa, kan innchungkhar, kan khim, kan community, kan pawngkam minung hna sinah hin kan pehzulhnak a si ti hi biahmai ṭhi bantuk te van chim ka van duh e. Siahcun what is mission? Mission tiah kan timi hi zeidah a si ti kha ka van fianter hmasa lai i hika zawn te te mission timi fianternak ka tuah hlan ah hin bia vei bia pakhat te van pial ta ka duhmi cu zei a si ti si ahcun mission rian hi Bible siang a kaimi hna ca lawng ah hin a si timi ruahnak hi van ngei hrimhrim hlah a pakhatnak bik ah hin thazaang pe kan duh hna cu sin i caan tampi kan i palh tawn ngai rua te ka ruahmi cu mission rian hi Bible siang a kaimi hna ca lawng a si timi khuaruahnak kan ngeih tawn a si lai dah ti ka ruat i phundang kan chim si sia cun kha bantuk ruahnak kan thinlung ah hin ai semnak ruang ah hin maw Pathian rian kan tuahnak ah hin zeimaw caan cun kan dai a thlan tawn i cun kha bantuk lungthin ai semnak ruang maw zeimaw cun zeimaw caan cun excuse tampi thil pakhat a can ah ma cu a si le ma kha a si le tiah excuse mah pumpak thiam cawknak ah hin voi tampi kan hmang ko rua ti ka ruah i nangmah pumpak na si lo si si cun amen i nangmah pumpak na si sual si si cun kha bantuk ruahnak kha van ngei hrimhrim ti hlah ti hi nu le pa hna mino upa vialte hna thazaang pe kan duh hna cu si. I cu kong he pehtlai in voi tampi keimah pumpak zong in bia kai hal tawn cu ve si ti si cun mission rian hi Bible siang a kaimi hna ca lawng bak ah hin rak si law zeiruangah hme Jesuh nih hin Matthai 28nak 16nak in cang 20nak tiang hin khuazing pa va kal u law miphun vialte hna kha ka zultu va sang hau tiah mission rian ṭuan dingin a kan fial tikah hin Bible sianginn a kai bakmi hna si lawng ah hin a chim lonak a ruang a si hnga ti voi tampi khua a ka ruahtermi cu a si. Phundang kan chim si si ahcun a zei ruang kherkher te ah khin dah Jesuh nih mission rian ṭuan dingin a kan fial tikah hin amah bak nih a rian ṭuan dingin ai thim i a thau chihmi hna minung hna sin lawnglawng ah hin mission rian hi nan ṭuan awk a si tiah a chim lonak a ruang si i privately ti a thi thup chimnak lawng si loin mi zapi theih bakin amah a thawh ṭhannak a theitu minung 400 leng lo mi zapi public theih bakin hi ka rian hi mission rian hi nan rak ṭuan lai tiah zeiruang dah Jesuh nih hin a chimnak a ruang a si maw ti hi voi tampi bia kai hal tawnmi cu si. I biangaite kan chim a si si ahcun mission rian hi Bible siang a kaimi hna ca lawng a si si ahcun atu bak ah hin pakhat le pakhat na pawngkam ummi minung cio kha bia van i hal hna usulaw nanmah pumpak zong in biahal kan duhmi hna cu zeiruang ah dah Moses phungbia ṭha tein a cawngtu hna Farasi mi hna pawl kha Pathian nih mission rian ṭuan ding ah hin amah pawl dah ti lo Bible nih hin an min a van charmi hna le an konglam a kan hmuhsakmi hi khuazei dah an um i ziah Bible ah hin tampi kan hmuh lonak a ruang a si hnga ti hi nanmah pumpak in bia van in van ka hal law keimah pumpak zong in nanmah sinah hin nan ruahnak theih ka duh ngaimi cu si. Phundang kan chim si si ahcun Farasi mi bu pawl hi kanmah bantukin Bible uk 60 le uk ruk documents an ngei lo natein Moses phungbia vialte Torah an ti an ti atu ahcun Pentateuch ti Genesis in Deuteronomy tiang hi Bible tling bak ah an pongmi le ṭha tein Farasi mi hna pawl nih hin an cawnmi cauk a si. Atu lio Bible scholar pawl le Farasi mibu pawl hna an cawnnak hi cuai thlai hna u selaw ai zat ti a za tein kan za tein kan pom lai dah ti ka ruat i amah pawl le bang cu amah lio chan i Jew scholar Gamaliel timi pa mipi nih upatmi mifim mipi ce mi nih zohṭha taktakmi Gamaliel timi pa tangah a dihmi pa a si. Mipi ce taktakmi pa tangah hin Bible ṭha tein a cawngmi pa a si. Ka chim duhmi cu a si. Bible siang kan kai cu Bible knowledge kan hngalhnak sawhsawh a si. Bible siang kan kai cu Bible ka ṭha tein a zoh zia kan thiam i a ṭhen zia kan thiam i Pathian rian kan ṭuan tikah kanmah le kan si khawh tawk tein Bible kha a tik le a zawn le a lu le a ke zawn le kan ṭha tein a ṭhen zia kan thiam khawh nak hnga ding lawnglawng ah khan a si. I kha bantuk i Bible kainak a ruang a hrampi si si ahcun aho paoh hi Bible siang kan kai awk si i pakhat le pakhat i recommendation thazaang kan i pek awk a si lo hlah maw ti hi keimah pumpak in ka ruahnak cu a si. Bible sianginn kan kainak thawngin mission rian a ṭuan lai timi hi is not guarantee a fiang mi a si. Bible siang kai ṭungmi huaha lo tampi nan hmuh hna lai tiah ka ruat i a hlei in Laitlang lei le bang ahcun Laitlang lei Bible siang kai hin mi huaha lo tampi nu le pa cun nan theih hna lai tiah ka ruat i Bible siang kai hi nu le pa hna mission rian ṭuannak sawhsawh in a si lo i aho paoh nih mission rian hi kan ṭuan awk si ti hi nu le pa mino vialte hna thazaang pe kan duh hna cu si. Mission rian ka chim tikah hin hi ve kan ti la it's not my thing hei ti hrawng hlang te hi cu ka khawl in a si lo le hei ti hrawng hlang hi cu ka major he secular academic study a si la ka cawnmi fimnak le ka thiamnak he ai peh lo ai mission rian ai peh than hei ti kha bantuk ruahnak kha kan ngeih lo nak ding caan thazaang pe kan duh hna cu si. Biangaite kan chim si si ahcun kan cawnmi fimnak hi Pathian rian ṭuannak ah a hman zia na thiam ṭung lo i Pathian rian ṭuannak ah santlaihnak a ngeih ṭung lo i Khrihfabu caan na cawnmi fimnak hi ṭhathnemnak a ngeih ṭung lo cun mino vialte hna zeidah na cawnmi fimnak cu a ṭhahnem santlaihnak a ngeih ṭung lo. Kan cawnmi fimnak cu vawlei cung caan tawite kan nun chungah kan pu a kan cawmtu cu a si lai nain nangmah le keimah hi hi vawlei cungah hin caan tawite khual a tlawngmi kan si maw philh lai ci. Nangmah le keimah cu we are called to be a missionary, not to change the world knowledge. Mission rian ṭuan ding ah hin Pathian bak nih a kan kawhmi kan si i vawlei fimnak a dawitu ding ah hin kawhmi kan si hrimhrim lo ti hi mino vialte hna thazaang pe kan duh cu si. Khati kati tikah siang kai ma hlah mu. Hi a fiang ko cu mission rian hi Bible siang kai mi hna ca lawng si lo i Jesuh dawtnak a thei i cu dawtnak a theimi vialte paoh nih cun kan ṭuan awk le kan nunnak kan thaw a chuah chung paoh hi thazaang kan chuah awk a si ti hi zeidang hlan te van chim ka van duh i tu le bang ahcun vei nungak tlangval te kan van um tikah hin rian Khrihfabu rian hin i phuak phung kan ruah he tahchunhnak ah vei ka hin Laizah pa hna tlawngpi hna kei ti tawnmi hna cu mino tete kan i um tikah hin maw kha ani cu hi ai um cang mino ai pe kho ti la tiah chim cit lai ci ti voi tampi keimah pumpak zong ka chim. Zeruangah makha retire laknak an hman caan ṭha an hman a phung a si hrimhrim lo. Na thu na chuah chung paoh cu Pathian rian ah i dinh lo i mission rian ṭuan ding ah hin mino vialte hna thlankhur na luh hlan lo chung paoh cu Pathian nih hin an kawh i an thim i an fialmi na si maw philh lai ci ti thazaang pe kan duh hna. Siahcun what is mission? Mission tiah kan timi hi zeidah a si ti kha kan hna lai. Mission timi biafang hi Latin holh a rami si ti. Meshaddai tiah ti si. Meshaddai timi biafang nih hin a hei sawh duhmi le ai hmaithlak pin zei a si ti si ahcun to redeem and reconcile to those created in his image mirang cu si. Pathian muisam keng in sermi vialte hna paoh tlaihnak le Pathian Fapa Jesuh Khrih in remter kan rak sinak hmanthlak hi Mesharai mission timi biafang hin a sawh duh. Cu si i phundang kan chim si si ahcun mission rian nih hin a sawh duhmi le biapi tuk in kawltung ah ai chiahmi le ai hmaithlakpi mi cu zei a si ti si ahcun Pathian Fapa Jesuh Khrih hmangin minung nangmah le keimah a kan tlenhnak le Pathian Fapa Jesuh Khrih hmangin minung le Pathian ai rem kho ti lomi, ai ṭhen cangmi, sualnak ruangah ral a cang cangmi minung kha a Fapa Jesuh Khrih thisen hmangin remter kan sinak a hrampi a sinak kha Shaddai mission timi biafang nih hin a sawh duh cu si. Cun Shaddai timi biafang hi amah original Greek biafang kan zoh si si ahcun apostole ti si. Apostole timi cu Mirang holh cun send out ti van ti. Lai holh cun thlahmi siloah tinhmi pakhat ngei bu ti field hmunhma pakhat sung i rianṭuantu pakhat sinak dingah hin apostole timi biafang thlahmi timi biafang nih hin a sawh cu si. I kan fian khawh nak ding caah hin hin ka van chim si si cun mission hin biapi tuk in ai timmi le ai hmaithlakpi mi cu zei a si ti si cun Pathian Fapa Jesuh Khrih hmangin minung a kan thlennak le a Fapa Jesuh Khrih hmang bakin minung le Pathian remter kan rak sinak thawngṭha hi mission nangmah le keimah kanmah pumpak kan tinconak tiang lawng he i dinh si loin Jesuh Khrih thawngṭha ṭha ti na tincomi na fianmi thawngṭha kha midang zong nih an theih i midang zong nih kha thawngṭha kha fiang tein an tinco khawh ve nakhnga ding ca hin va vahpinak, va chanhnak, va phuanchimnak aan tlak i missionary, apostole, mission thlahmi timi biafang nih hin a kan hmuhsakmi cu si. Mi kan fian khawhnak a ding caah Timote kuat khatnak dal nih caang thumnak in caang linak chung kan zoh si si ahcun Paul nih mission timi biafang kan fian khawhnak a ding caah hin fiang tein ningcang tein a kan hmuhsak i a kan cawnpiak cu a si ti si ahcun a pakhatnak a ti mi vialte nih hin khamhnak hmu hna seh ti kha Pathian duhnak a si e ti. Pathian duhnak cu a zei bantuk minung na si zongah na tungtai hi can na si zongah na pum hi ti a si a zei bantuk zutama zei bantuk minung na si zongah hin Pathian nih hin a duhnak thei si law nangmah khamhnak hi Pathian duhnak pakhatnak bik a si ti kan biami kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Cun a bia van peh ṭhan ti a si ti si cun cu khamhnak cu ti Pathian Fapa Jesuh Khrih thawngin a si ti. Pakhatnak ah Pathian nih hin mi vialte hi khamhnak hmu hna seh ti hi a kan duhpiak. A pahnihnak ah cun cu mi vialte nih khamhnak kan tinco khawh nakhnga ding caah cun lamdang pakhat hmanh a um lo i na tuahnak zong ai sai lo i kan dinfelnak zong ai sai lo, a zei bantuk hmanh kha ai sai lo i nangmah le keimah nih hin Pathian hmaiah khamhnak kan tinco khawh nakhnga ding caah hin Pathian Fapa Jesuh lawnglawng hi lam le biatak le nunnak a sinak hi kan zaate Paul nih an theihter cu si. Cun Paul nih a bia a van peh ṭhan cu a si ti si cun Pathian nih khamhnak hmun ah seh ti kan duh cucu Khrih thawng a si lai. Pathumnak ah a van ding cu Khrih nih ti Pathian he reconcile ti van ti Pathian nih cun minung le sorry Jesuh Khrih nih cun minung le Pathian kha ai huami a zeiti hmanh in ai rem kho ti lomi pehtlaihnak a ngei kho ti lomi ral a si cangmi minung kha Pathian Fapa Jesuh nih cun reconcile a kan remter e tiah an ti. Cun Amah cu ti mi vialte hna kan caah Redeemer tiah an ti ṭhan i mi vialte hna a kan thlengtu Pathian Fapa Jesuh Khrih nangmah le keimah ai awh bak i a lu Lai mission timi biafang hi kan fian khawh nak ding caah hin Paul hin a van fianter cu si. Cun caang sarihnak kan zoh si si cun a bia a van peh ṭhan cu tin cu cu thawngṭha biatak cu ti vahpi dingah cun te apostole ti van ti ṭhan i cu thawngṭha biatak cu Jesuh Khrih nih a kan khamhnak amah thawngin ramter kan sinak amah thawngin tlanh kan sinak cu i ṭhutpi loin cu thawngṭha vahpi dingah cun apostole thlahmi ka si ti. Pathian minung hna Jesuh Khrih dawtnak na theih hnu ah hin maw Khrihfabu ca hin thu sawhsawh sual lai ci hi thazaang pe kan duhmi hna cu a si. Nu le pa hna na te na fa hna hi maw daithlang tuk in Jesuh dawtnak na theihmi thawngṭha hi chim loin na caan hi liamter sual lai ci ti hi thazaang pe kan duh hna. Kan mino te keimah pumpak in kai lo ngai ngai si ti si cun bawlung chuih kan thiam lawng si loin mino Khrihfabu caan tampi Pathian hin pahrang a kan pek i ka hin Alvin te hna keyboard tum a hei thiam ning guitar tum an hei thiam ning ka hin siasiama te hna an lung hei sau ning kei le bang cu ka khuh khi a har tampi pahrang a kan pek mi um e. Hi kan pahrang cio hi Pathian mission Khrihfabu rian hin hmang selaw tuan i selaw kanmah le kan thiam ning hoih paoh in tuan ve selaw zeitluk in dah kan ṭhat hnga ti hi khua ka ruah tik hin thazaang ka la ngaingai ka hin kan nau te Sylvia Rong sorry Sylvia te cang an upa deuh cang van ṭha hei ti dai lo hei ti phun ceu hei ti Orville Rong rang bia ka ruah tawn hna cu kha sa hin kha Mai kum lei hrawnghrang ah cun ka hi mino nan lut cang lai. Mino ca zeidah ṭhathnemnak na ngeih lai ti kha bia ka hal le kan naupa pakhat a ka timi cu pa si mu. Worship an hruai kan nan theih ko na kha. Nizan ah cu worship kan kei hi ka aw ṭha lo ka ti nan an zual taktak khi si. Ka khuaruahnak khi har. I kan naupa pakhat nih bia ka leh cu siano te kei cu Khrihfabu ca hin ṭhathnemnak zeihmanh ka ngei lo nain worship hi ka hruai kho ve maw ka ti ka ka ti mi cu na aw ṭhat hi a hau lo. Worship hruainak ah hin na aw a ṭhat lomi na tha chia hrim hlah. Na si khawh tawk in hong dir, hong chung law keimah nih herh cu kan dirpi lai, kan zate in kan sa. Aw ṭha lomi hi zate kan sak ahcun ai thup hi cu. Ca cun na tha chia hlah. Na si khawh tawk tein mino ca nai pekmi Khrihfabu ca nai pek a ṭha cem te ka ti. Pakhat cu ka ti i zeidah nang na si lai ka ti i aw kei cu vei computer lei hi ka sei un sa pa le media lei ka lut kho hnga maw tiah ka ti i a ṭha tuk media lei zong hi pahnih te lawng pathum te lawng kan nei na media lei tampi zong minung kan herh hna. Cucaah cun na si khawh tawk hin na aw ṭhat lo zong if you not gifted khi technology lei na gifted lo zong ah khan nangmah na ti khawh tawk kha Khrihfabu ca nai pha zo i na tuah khawhmi kha a biapi cemmi si tiah thazaang ka pek hna i ka hin kan nau te ka ti cun an ka ti tawn cu siano te vei worship an hruainak te nan soi pah tawn hna rua, an aw te hin nan soi pah tawn hna rua, an tha chia ngai he ai keiman ka ti tawn cu siano te upa deuh te hna van thim hna ti hna chim pah tawn kan ti mi he kan i din ah ṭha ko lo hme maw ti hna kan ka ti. Ziang nan i din lai, upa hlasak thiam cu pei an i manh ṭung lo i nanmah pawl cu Khrihfabu ca kan i hnem hna i worship ah ziang kan chiah hna na ruang cu zei ruang dah nai din lai? Nanmah bantuk pawl a kangmi, a felmi, a active mi hna minung he pei Khrihfabu nih hin kan herhmi nan si. Ziang nai din lai, na si khawh chungin hruai tiah thazaang zong ka pek hna i tu tiang rian an pe i hmai ah cun negative lei te soinak lei si loin nu le pa hna nanmah in thazaang zong tampi an herh ti hi thazaang pe kan nih hna cu a si. Sia cu mission timi cu kan fiang cang i the question is where do we start? Khuazei dah mission rian hi kan thawk lai timi kha biahalnak cu um i hika zawn ah hin globalization vawlei cung pi huap in mission rian ṭuannak cu vum ko selaw zapi kan ca ca kau tuk ti i cunak hmanh in a nei taktak mi na pawngkam te bak ah a ummi mission rian cu si ti si cun nu le pa hna na innchungkhur khar ah hin mission rian hi zeitindah na ṭuan i na te na fa hna lak sinah hin zeitindah Jesuh nih a kan khamhnak a kan tlanhnak Pathian he remter kan sinak thawngṭha hi zeitindah na innchungkhar khar hin na vahpi na va na vahpi ve ning a si ti hi mission kong he pehtlai in thazaang pe kan duh hna cu si. Ilaimi Khrihfabu tam deuh cu CE Charles pawl hi thazaang nan pe ngaingai i a zei bantuk cawlcanghnak paoh ah nan hna karah na kan tan zungzal i Charles pawl kan falte ca cun tiah sian lomi khi nan nan ngei lo i phaisa herh caan ah phaisa nan pek inn le lo herh cu ka kei ka hi nih ka ṭang Sylvia pa ti hna lam cu kai bochan taktak na nai tan ah zarh hnih chung bak an inn le lo ka buai taktak in kan hman i nan te nan fa hna caah hin sian lo sian lomi nan ngeih lomi taktak cucu lai sorry mi midang miphun hin an in tluk hna lo nak si rua tiah keimah pumpak ruahnak si mah cu ka palh lo si si ahcun kan fak tuk hna si sual cun van ngai thiam cio lo. Asinatein hika zawn ah hin nulepa hna thazaang pe kan duhmi hna cu fanu fapa thlarau tlau tihnak cawmkennak mission rian ṭuannak ah hin nangmah le keimah hi kan biapi tuk i a ṭhu sawhsawh ding kan si lo i nangmah le keimah hi rianṭuan kan van lawi bak ah solfa bak ah zau in TV a zoh sawhsawh ti ding Netflix hei ti hrawng hlah Korea drama hei ti hrawng hlah kha hrawng hlah ka ai pha zo ding ah hin kan tlai tuk cang ti hi nu le pa hna thazaang pe kan duh mi cu a si. Ha ka hin ti zero da zero da mi hi biapi tuk in vei ka van chimnak ruang a si. Cun a pahnihnak ah ka hin nu le pa le cha school hi hmunkhat te ah mission rian a ṭuanmi hmunkhat te ah nu le pa le cha school si ma te ti rian a ṭuanmi kan si maw van philh lai u ci ti hi thazaang pe kan duh hna. Zero dam le biapi tuk in remind ka van in tuah hna na ruang si ti si ahcun cha school tam deuh Laimi nu le pa tam deuh cu cha school sia ma te hi zakhat chung bak ah zakhat bak hi nu le pa nih hin fale thlarau tlau tihnak ah hin rit nan hmanmi ka hmuh ah hin a poi kho ka ruah ko mi cu zeitindah mi hi nu le pa nih ti zarhkhat chung vialte ai tong i nifatin ti inn chung ti ai tong bak mi bia ai ruah pengmi minung ve nu le pa hmanh nih nan te nan fa kha nan thleng kho hna lo i hi nifatin ai tong hmanh mi hmanh kha nan te le fa nan cawnpiak khawh lomi hna nan fate kha cha school si cha school nan van tla zeitin thleng kho hna si ti nan nan khuaruahnak si khua khuaruah tan a mak ngai ngai i mah kha cu kan i hne ko lai te kan i hne ko lai ani bantuk si zong kan kan i hne ko lai hi ka chim duhmi cu hmunkhat tiah rian a ṭuan duhmi kan si nu le pa hna na rian maw hrelh sual lai ci cha school si siam ah tin cun kan rian cu kan ṭuan ve lai i nangmah nih hin responsibility rian tampi a pi ci tukmi rian na ngei ve maw daithlang in um sual lai ci ti thazaang pe kan duh hna ika hin Charles School si siam ah ka hin kan tli ti nai te zong ah sianginn na thong than cang bantuk kan meeting kan tuah i ka nu le pa zei si cun kan kalpi kho e rian ruang zong a si lai cu i ka hin Charles School sia siam ah kan sinak in kan rian te tawi te ka van chim si sia cun Charles School sia ka si tikah hin ka Charles School pawl le nu le pa zeitindah rian kan ṭuan lai timi tawi deuh fian ta ka vai ka van tuah ta lai i Charles School sia pakhat ka sinak ah hin kei ka rian cu zei a si ti si ahcun nu le pa nih hin nan fale te kha nanmah inn le lo chung te khan mission ṭha tein nan rak ṭuan i Pathian bia nan rak cawnpiak hna Pathian bia ka he tiah ningcang tein nan rak chim cawnpiak mi hna nan fale kha Charles School an van phak tikah hin kei ka rian cu kha nan fale kha Bible knowledge an hngalhnak a thu deuhnak ah ding caah khan van zampiak le ve a tik le zawn te van ṭhanpiak le van zomhpiak na kei ka rian cu a si. Kei ka rian cu an thlarau tlau va tlaih kha vei a si lem lo a si lem lo ka ti nan van thei thiam la maw ka usa kan pek tuk bu khan that's not my main purpose. Nu le pa hna nang na rian cu na fanu na fa na fanu na fapa khan na innchungkhur kha te khan Pathian dawtnak cawnpiak i na si khawh tawk tein na fanu na fapa Jesuh dawtnak a theih khawh nakhnga ding caah khan nangmah na rian a si. Kei ka rian cu na cawnpiakmi na fanu na fapa kha Baibal ning tein a fial lomi chungah khan zampiak, ṭhenpiak, hrilhfiahpiak mah kha ka rian a si. Kan rian hi kan fiang tawn lo dawh ka ruat. Nu le pa hna. Pahnihnak cu a si ti cia cun Charles School nih kan i timhmi hi teaching them in Christian and develop them in Christian characters tiah kan ti. Khrihfa ziaza an ṭhanthiamnak a ding caah hin kan i hmaithlak pi a si. Zero tam hi kan i hmaithlak pinak a ruang si ti si ahcun Laimi kan khawn ṭhek ahcun nu le pa hi nan pa tuk i rian rian ṭuan nan lawi vei nan tak nan van kho rawl nan van ei ka cun vei i lawng ti kan in nam ca kan nan sining ka kan theih thiam tuk na cu dah cun vei kan i hne lai kanmah tu nih Khrihfa ziaza an ṭhan thiam khawh nakhnga ding ca kan tiah kan si khawh tawk tein chim kha kan rian a si. Asinain a tak le biangai te kan chim si si cun Khrihfa ziaza an ṭhan khawh nakhnga ding caah cun nangmah na rian dawh si e nangmah le keimah kan rian a si nu le pa hna. Cha school hi zakhat ah zakhat bakin rak kan dim hlah u ti hi thazaang pe. Pathumnak cu a si ti si cun kan fale te nu le pa le fale te karlak ah pehtlaihnak a ṭhami kan ngei i a si khawh chung in kan i pehtlaihnak a thuk i a ṭhat khawh nakhnga ding caah hin outreach tiah kan ti tiah nan inn hna van leng si khawh chung na fanu na fapa kha sik a hauh si si ahcun si kha kan rian a si mu vai caan Laimi nu le pa kan karlak vai nan thin zong hau lo kan karlak ka hmuh ngaimi cu cha school chiah a duh lomi te hna nan um ka thei ka khuaruah har ziah kan umnak vawlei hi atu le bang ahcun Monday to sorry Monday to Friday bakin vawlei kong cawnnak ah hin voi khat te lawng Pathian bia an theihnak hi cha school tuk si cu nu le pa ngai le caan ṭha kan lak i kan cawnpiak bal ṭung hna lo i phei lo tein kan theih ko ṭung hna. Cucaah cun cha school van chia hi nu le pa hna ṭih hlah u. Cha school a hung phanmi kan fa kan nau te aa ngaichih a hung kan ka hmuh keimah pa mangin a hung ka hmu rih hna lo. Cha school chia hi maw van ṭih lai u ci. Cha school zeimaw caan kan sik ve ko hna te a ngeih tukmi minung nan van chia cang hna cun sik pe ho cu. A caan ah cun kan sik te ko hna lai. Asinain kha bantuk kan siknak a ruang kha zeidah si ti si cun Khrihfa ziaza an ṭhan khawh tuk a si. Nu le pa hna nan fa nan nau te hi cha school chiah hi van dih hrimhrim hlah. Lai nu le pa nan rian tawite ka van chim lai hi. Cha school nih he tiah sorry siasiama nih he tiah kan fate kan cawnpiak hna. Hi kan cawnpiakmi hna information a phunphun kan ruatmi hna bia hi nu le pa hna nanmah mi lawng nan umnak ah hin na fanu na fapa hi ka fa tuni ah zeidah na cawn tiah discussion biaruahnak hi na tuah ve tawn maw ti hi hal kan duh hna cu si. CCM he kan zoom tuk hlah u. CCM he kan chiah tuk hlah u. A tha thumi kan um ve cu CCM in mu. Ka fa, na fanu na fapa nih hin zeidah an cawnpiak hei ti ṭung e. Kum hram tuk i a dongh tiang Moses rero na kum an donghter si sia cun ziah nan lung hi a hrin pah awk cu. Nu le pa hna kan fate tuk bia kan ruah ve hna cu zeidah na cawn na siasiam ah zei bantuk bia dah an chim ti ṭha tein rak ruah cang hna u ti pulpit cungah nawl kan duh hna cu si. A poi taktak a poi taktak. Cun a pahnihnak ah nawl kan duh hna cu cha school siasiam ah tin hin homework te kan pek hna tikah hin nu le pa hna thazaang rak pe hna thazaang pe kan duh hna. A homework hi ṭha te a lim khawh nak ding caah hin thazaang rak pe thazaang rak pe. Kei le bang cu ka chim meeting ah hin ka chim ko cu te. Ka hin atu le bang cu pandemic ah kan dawi chaw ka hin vei kan nau le ti khan vei an mah in lo cu he te video game an i kah le a kei chan addiction ngei cang. Kha tikah cha school pum nih a huam hrim an huam ti lo. chia nawn te ka zaw le ka van an ka hlen ko chu. Cun ka timi hna cu kha nanmah pawl nih hin ka chawn ti hlah u. Nan um ding si si ahcun na nu na pa pak nih ka chawn hna seh, ka text hna seh. Na nu le pa nih zeiruang dah a hon khawh lo, zeiruang dah off lai ti ka ṭha ti ka chim hna seh kha hnu lawngah bia kan khiah lai ka ti. Zeruangah duhpaoh off nak, duhpaoh chawnnak kha hrawng kha kan mi kan thleng kho lo. Zarkhat voikhat ti tonnak a si. Cucaah nu le pa hna rian hi kan ṭuan ti ngai kha a hau. Mission rian kan ṭuan ah hin kan i bawmh ngai kha a hau. Nu le pa hna na fate hi Sunday school kai thazaang na pe hna maw? Sunday school nan phak khawhnak a ding ca hin biakinn nan phak khawhnak a ding ca hin thazaang na pe hna maw ti hi hal kan duh hna. Ka hi nu le pa vialte hna thazaang pe kan duh hna cu mission rian tiah kan timi hi Laitlang zong in kan thawk awk a si lo. Thlanglei Laitlang ti kan mithlam a chuak lengmang mi zong kan thawk awk a si lo. Mission rian cu kanmah pumpak family mission rian cu Pathian rian cu nangmah na innchungkhur khar bak ah hin kan thawk ti thazaang pe kan duh hna. Mah chungkhar kan thawk hnu pei Khrihfabu an len lai cu. Khrihfabu an len hnu pei thlanglei Laitlang hna len lai cu. Khrihfabu an len hnu pei globalization mission ti kan timi vawlei pumpi huap in mission hi kan ṭuan lai cu ti thazaang pe kan duh hna. Aho ngai cu kan va theih khawhmi um lo ve. Ka hin kan fian khawh hna ding cu kanmah chungkhar te kan kong ti ka chim si si ahcun kanmah chungkhar te kan si khawh tawk tein family prayer na kan nei mi tawn i hi chungkhur kha ṭha kan cam tikah hin pakhat le pakhat atu le tu in remind ka pek pengmi hna le atu le tu thlacamnak kan fate thazaang pe thazaang pek hna cu Khrihfabu a dir hlan ah hin innchung khurkhar hi a dir hmasa i innchung khurkhar kan ṭhat lo, innchung khurkhar kan rem lo, innchung khurkhar thei a par hmasa lo a si si cun zeiti ah Khrihfabu zong kan thleng kho lai lo. Sorry, Khrihfabu chung effective khi thei a tlai kho lai lo. Cun Khrihfabu chung vawlei mi ca hrimhrim an santlaihnak kan ngei lai lo. Pathian nih Khrihfabu a dirh hlan ah hin innchung khurkhar a dirh hmasa i innchung khurkhar cu pei vawleicung vialte remh ding le ṭuan ding ah khan rian a kan pek cu tiah ka ti. Kannih cu chungkhur hna pumhnak pakhat le pakhat hna kan i si kan i si ka ti tikah he na holh tam tuk hei ti ruang i si kha si lo kan kan palhnak na si zia takhan bia na chim e takhan na ti awk si tiah pakhat le pakhat kha remhnak kan tuah. Zeruangah innchung khurkar hi one of the most priority mission in your life. Na nunnak ah hin a biapi cangmi na mission rian cu innchung khurkar a si. Deuteronomy dal ruk caan linak in caan kuanak chung kan zoh si si cun Pathian nih hin nu le pa hna sinah hin mission rian ṭha ti a kan pek mi me kan ti cu thei hmanh ti maw Israel Bawipa lawnglawng hi Pathian a si. Pathian dang zeihmanh keimah Jehovah Pathian dah ti lo cu Pathian dang hi vawlei ah hin zeihmanh an um lo ee tiah kan ti. A bia van ti ṭhan cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai ee tiah kan ti. Cun khatiang ka bia dong lo ee. Cun na kha kan chimhmi hna nawlbia kha ti na te na fa kha chun chun zan zan in na chawnpiak peng hna lai ee tiah van ti cu. Kha zindah ti an i ah seh van ti cu, an ṭhut ah seh, an kal ah seh, a zei bantuk zawn paoh khan remind na tuah lengmang hna lai, theihter hna na tuah lengmang hna lai. Nu le pa hna cucu kan tuah ve mi a si maw? Hiti ka ti tikah a tling tukmi kan lo sual hna. Kan derthawmnak a tam tuk. Ahohmanh a tlingmi kan um lo. Asinain kan rian te hi nu le pa kan sinak ah hin kan rian te hi a biapi tuk i hi kan rian hi daithlang maw on sual lai ci ti hi thazaang pe Zeroda nu le pa mission committee serious tuk in ka van chim na ruang si ti si cun nai tana kan naute chawnpiaknak ka ngeih hna i kan naute biakal min ah cu kha ka nau sorry kan chawn chuahmah lio ah biaknak kong kan lan youth pawl kha zeidah kan cawn mi si cu youth pawl kha van ka let nik u ha zeidah kan cawn mi si world what religion si ko ma vawlei cung biaknak kong kha kan cawn i rualo pin biaknak kong kha kan ram kan naupa pakhat bia kan cu ka nau ka ti maw ti Pathian a bia maw tiah kan naupa pakhat kan tin cu sian te Pathian ka bia bak Pathian ka biaknak cu ti zarh fatin ti Sunday school he ka van kai peng a kaimi kha kai lo tuk nu le pa na kai lo tuk a kaimi kha Natein kan rian te kan tlolh rua te ka ruahmi cu Pathian biak hi zarh fatin ti Sunday school an kai hi maw Pathian biak timi a hrampi a sinak a si hnga aw ti hi khua a ka ruah mi cu si. Kan nau nu pakhat bia ka van hal ṭhan i ka nau Pathian a bia maw tiah ka hun ti i kan nau nu nih tin cu siano ti Pathian ka biak a ruang cu zarh fatin ti hi thawhlawm fangkhat peng hi ka pek peng e tiah van ti an chim i ni chawk ngai cu keimah zong zeiman caan cu ka ka kai hmu kan i caan a tampi kai lawm ngai nulepa hna kai lawm a ruang cu thawhlawm ken ti a biapi tuk khatiang information nan rak pek hna i thazaang nan rak pek kai lawm asinain khua hei ka ruahter ngaimi cu zarh fatin te kan i pum thawhlawm kan pekmi hi maw a nungmi Pathian kan biaknak taktak a hrampi a si hnga ti khua a ka ruahter ngaimi cu si. Kan nau te bia kan zo kha ka nau na nu na pa nih hin ka fa kan zumhmi Pathian hi tin si Pathian cu hi tak in na biak awk a si tiah ti hi an cawnpiak bal maw tiah bia ka hal ka timi cu sianu te ka nu ka pa nih hin hi kong hi voi khat ti a ka chim bal anmah theih phan lung cu hi an chim hna an ka chim a ka ti ko cu ka khuaruahhar ka nau mah hi kong ah hin na nu na pa nih hin an cawnpiak bal maw ti ka le sianu te mah hi biahalnak hi nangmah sin a voi khatnak bik ka ti si a poi Cubak ahcun kei ṭheo cu ka cawnnak vialte kha ka ngol zau i caan kan ngeih chung vialte kha kha kan fale in Pathian bia timi an fian khawh nakhnga ding caah kan he caan kan ngeih chung vialte kan Pathian hi zeidah a si the attributes of God kha ka chim dih cang hna the holiness of God hei ti te hna the wrath of God hei ti te hna an fian khawh hi a mak taktak a si. Kai lawm ngaingai keimah zong. Cu bialehnak ka theih tikah cun ka lung a rawk ngai i cun kan falte ka zoh hna tikah hin ka zaang zong an fak. Zeruangah ka lung a rawh tuk i ka zaang an fah tuknak a ruang si ti si cun Laimi hi Khrihfa ai tabakmi kan si nain Laimi hi Pathian na bia maw tiah bia hna sungah Pathian ka biak tiah a ti bakmi kan si nain Laimi Khrihfa kan sinak zong hi kum za reng lo a luan cangmi Khrihfa kan sinak ah kar a hlang cangmi kan si nain kanmah chungchuak kan fale te hmanh hi Pathian bia kan ruah khawh rih hna lomi ka khuaruah. Laimi Pathian a bia bakmi kan si nain kan fate hi voikhat te zong thla kan campiak khawh lomi hna ka hmuh ka khuaruah. Nu le pa hna ka bia hlei sual lai. Zuamcawh kan duh hna. Na fanu na fapa hi ni lai tal ah thla na campiak bal ve maw? Na lawi ah hin dah solfa ni ko. Te silo dah na off day ti tal ah hin ka fa tiah biaruahnak thlacam ṭinak hna na ngei ca pe kho lo maw? Kan fa kan naute hi kan zoh sawh si ti lo. Pahrang a ngei tukmi kan fa kan naute te kan Orville le bang cu daram tum a thiam ning ka khuaruahhar ve lo le bang cun hmai kum kum nolh le bang cun amah bak hi ve mino ve lo drum na tum te la ka ti keimah zong kai bochan taktak mi a si. David te hna Dailo te hna Cung Tha te hna holh an thiam ning he ka khuaruah khi a har. Anmah hrawnghrang hi an kum khua van upat tete mino ah an van cawl cang te dingmi ka ruah ka khuasik na cu catluk bak cun kai ngai. Anmah hrawnghrang an van upat tik te tik hi he tiah an cawl cang te dingmi ka ruah hin kai ngai kho taktak kei cu. Nan hmuh ko na te Sylvia te hna, Glory te hna, Dinah te hna zeitluk in dah an nun duh a nun. Atu tiang hin kai bochan peng na kei cu. Mino cawlcanghnak ti zong kha ve cucu si lai na ka bawm kho te sia no AAC si ready bak kan si tiah ai tim tu min cu. Cha school hi biangai te kan chim si sia cun leadership training dong zong tuk kan tuah hna cu kan chim sawh lo a si. Ka le bang cu hi ka class ah hin zeidah na tuah lai Khrihfabu na na lut tikah zeidah atu ti hin nai tim sa mi na maw ti ka ṭha tein ka pek hna. Bia ka hal cang hna. A ruang cu Khrihfabu kan va lut tuah ding kan thei lo i ngakchia deuh lamah cu kum khua le ngakchia deuh an si tikah mino sin han an i fit lo cu kha tikah khan zeimaw ca cun pheo tak pawl kan si. Kha tikah mino tampi an vai fawn. Ka timi cu na luh tikah hin Khrihfabu ca zeidah ṭhathnemnak na ngeih lai ti ṭha te bia kan ti. Anmah le an gift hoih tein ka si khawh chung thazaang pek ai sawm. Cucu ca sung ah kan si. Tu le bang cu nu le pa parent meeting kan tuah i tu le bang cu he tiah cha school caan kan i ting bak lo le Pathian bia chimnak ah hin caan kan ting ve kan i ting bak lo le zeitin lam he kan so la maw zeidah tuan deuh na maw kan pha kho la ti kha bia kan i ruat cia pah nu le pa nih kan fate he cha school caan te ngei chung te lai holh zaangfah te kan chim piak ko nan man kan ti hoi chamam ai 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 cawan nan van kan khinh hoi chamam a poi taktak. Nu le pa nan rian dawk su. Nu le pa nan duhnak te keimah ka si kho tong ka dap ve to ne. A phi kei chuah mi cu te. Nu le pa he mah zong hi ṭawan lak ve bak in kan fa te duk tiah Pathian dawtnak thei hna seh. Cun Pathian vai rian nan ṭuan nan van lawi le kal nan ṭhu le rawl nan ei nan hung hna ka hi vialte Mirang ka hin dai lai ho ka duk ti thiam hna seh ti khi nan duhnak khi a si tawn rua dah ti ka ruat. School ai mai thlak mi a si lo na ka. Asinain kha bantuk kha nan tuh lo ruang ah ko cha school nih hin Lai holh an thiamnak tiang zong ah hin cawn kan lak hna cu. Nu le pa hna rian kan ṭuan ṭi hau. Hmun pakhat ah field pakhat ah mission rian a ṭuan ṭimi kan si maw? Philh lai u ci. Thazaang pe. Donghnak cang lai. Mission rian cu Pathian nih a kan khamhnak, a kan tlenhnak, remter kan sinak si. Cu na theihmi thawngṭha kha nangmah pumpak na nunnak tiang lawng khan ṭhutpi loin na te na fa he na thawk lai. Mission cu khoi tak hmanh ai thawk. Mah innchung khurkhar bang ai thawk a si. Ai thawk lai i cuticun Khrihfabu in miphun in tiang a kal awk a si ti hi thazaang pek kan duh hna. Kan naute ka zoh hna tikah hi cu thazaang ka la taktak hi cu ka tha a chia lo. Kan naute ka zoh hna tikah ka tha a chia lo. Atu ah hin Laiholh thiam lo pah nawn te si ko hna hmanh selaw pei thluahmah in bia kan i ruah ṭhiamṭhiam. An holh hi ka fian khawh ning a mak tawn. Laiholh hi nu le pa nih nan fiang bak lo nain kei cu ka fiang ngai. Laiholh zong an thiam ko lai nan tha chia lo. Cun ka hin pahrang a ngeimi cha school tampi kan ngeih hna. Nu le pa hna zoh sawhsawh hna hlah u. Hi pahrang an ngeihmi hi Khrihfabu theitlaitertu an si khawh nakhnga nu le pa hna kan rian te hi pehzulh pe hna usih ti thazaang pe kan duh hna. Chan tawi te bia kan theihmi ṭha si si cun Pathian sung pek ko seh.